Mapi. Namfihla lizobe kunini isicalo wena? Isicalo ngikho. Siyathi isicalo uphumile ejele. Atshelwa nguwe futhi. Isicalo ngicantubele eMzansi. Emzansi wani manje? Phela ngizilana. Naqala nathi usemzansi kanti usejele. Nguphi lo mzansi lemisho? Angimadi ke shonto usejele ke, but mina ngathi usemzansi. Mapi, yathi ngifuna isicalo manje. Yathi nakusothe lethinki katakhe la tendile nje. Ujike ngihamba. Ngiyapho ngasofunze kakhulu noma ngifuna sala ngokukhuluma isingisi. Isicalo is no more. No more what? Is no more here no. Hayi man, Mapi man, yathi angidlala. Ezingisawusiva abantu utawuva. Isicalo ugangile, ngitele ukuthi isicalo ugangile. Bana boma wakwakho abonge nabo babo waphela. Futhi ngiyathi usinabe futhi nawe bakubashisile nawe utawungena enkingeni. Kwanyalo ungajabula ukuthi wena uyadla bakubashisile noma bakufitile okwendekeni but wathi nawe utawungena enkingeni. Mina ngeke ngiyendi into lenje. Ngoba lapha lendlela sisebenza ngayo utawuvela nomuntu. Noma labo bahambu labandele emvole uthi nambe sasekhamera nambe noyiplant eofficeini la. Hawu. Bafake ikhamera la. Nawe ungasayifana uba ngasakuthenga ukuthi nawe ukwene lokho ngibona ngani sipho ukuthi wena kude nje longitshela kona wena nje uthulile wena. Uyabona? That's why ngithi mina usingena kuneti warning wena ngoba vele wacashwa ngemdafu manje wena. Hawu ke pakusabi fam lungu wami noma ngingakaboni. Awubona njani phela lapha store friend bone konke ngilembo ngafika ayibuda ngelanga khanza kugangekile lapha. Yini wayibona wena indlela? Phela ngayibona mina bafika bangikanjani ngibhakisha la. Akhuluma vele tindzaba temakhamera sola ngiba nawo ukuthi indzaba emakhamera bayisusela ngaphi. Wathi usilokukhuluma la kimi lokho emaphoyiseni. Vele ngiyakuzela lokho. Mina ngamtshela futhi naye mkhulu ukuthi mina tindzaba tephathelana neganga akusangifaka ngisaphathelana njena naye. Bakutshela ngama-1000 ngitshela ngoba phela bengimele lapha mina ngibhizi ngapakisha lapha ngapakisha ngipakisha. Hayi bavutile. Bathi hayi ikamera koziyazafika. Yebo ngama-1000. Ngathi nasifike kakhona. Yakhona. Bakhuluma ngelento indzawo temakhamera kuthiwa baze beta le officeini lakho bathi bona hayi vele ngimole lo ithethe le camera wagijima watshela mkhulu. Kunje lokhu vele sekayikhuluma lenzaba. Hayi sipasisebenteni lenzaba. Sisebente ngwane ngicantsi nakhona ukukhulumela umkhulu sengithi mina vele ngina kucosha vele. Ngicoshe futhi kwena mkhulu futhi angasho lutho ngoba akufunakala umuntu uhamba ungena enzabeni nongadadi uhamba ufakazi nongayadi. Mina vele kunithethisa nithethisa ngantshela. Ngasho nithethisa awu emsebenzini ngiyasentshedo. Angisoke sifuna imali. Mina ngatela kusebenza. Phela nje kwetete na ukuthi usonake ukuthi wena sotshela mkhulu ukuthi nanyalo nje nini nje wasentshela mkhulu ukuthi ngithi ngimphela mina singiyaphoxeka ngimle into lekhamera selihamba liceliso liyavela mase livelile iciniso ndabe seningithini mina yabona senifakazile mina ndabe seningithini mina phazana ukuthi akusasimphela noma lo muntu otovela ukuthi vemile webile amacosho mina ndabe sengithiwani ukuthi igama lami selonakele kulami. Ngibona simena sikahle le. Hayi ngiyakufa nje. Hayi ukuthi mhlambe nami bengiconze lokho yini ukuthi mhlambe ucosha umsebenzi because umsebenzi ngumsebenzi. Unenza namalanayo. Yeba fethi ngenzaleyo. Unenza namalanayo. Yeba fethi ngenzaleyo. Baba la fiti na la bakobela bataba boni lufa yamsamo. Ulenza namalanayo. Ulenza namalanayo. Bangisale nalena hamba funa sunde sami. Asbadala ngami. Bangisale nalena hamba funa sunde sami. Hey babe. Hey kamba njani bale msithi? Hayi ku right khamba njani lapha emafla? Hayi ngiyancina kuhle kuyalena lena. Hey ngilembile man yabo
Valentine nabo bani ba. Valentine sebaphelile bese nalutho. Hey, ngingalehle nje ngumdandi. Ngingayidingi. Manje wena usasho ngana ngikushayela ukuthi phela isitolo seyibheme kangaka. Hayi wena mayilana. Bona lenzaba Indzaba leti phela le. Oh lenzaba le uyizaba ikamera. Ikamera ngathi Yewe njani plantiwe isitolo. Awade somsindo longa. Ngikushayela usasho nathi lapha. Sengiyarasela lana kabi. Kabi. Awade nami awade kuyafiwa nje lapha. Kuyamalanga sikhona ukusebenza kahle. So phela indzaba ikamera yise. Kwente kahle hle lapha. Alahleka ikamera. Awu manje phathi ngiyamsola na 1000 phathi ngalokuthi nase ba investigator vele batawumfuna lo wangena kucala ngisho wangena kucala la yebo bathanga 1000 wangena yena ngathi uthi ngweni noma yabo ayawati vele itholakala lesikhomeni salo chair le office iyatholakala khona phela ngitsini manje engiyakutshela manje njalo nje yasathi ukuthi kumele kwente njani bathi ke so lokusenzaba emaphoyisa ya bayifake emaphoyisa ashayela ngibani amaphoyisa ya amaphoyisa vele angisho bayivalele indzaba ngathi noma ngilomake lo sebenza naye lapha lesitolo le athi nguwe mhlambe wayifaka yini ile yatholakala kuye hawu Uphinze ushaya imbalambala. Hayi bathi uyazama bathi uzama ku heist nje manje wehlulekile. Heist kamgila kamgila. Manje. Bona kuningi lena. Hey nebe ngathi lokucashwa kwami lena kutata netinkinga letingaka. Bebe ngathi ngabe ngakuhlalela lana. Kulabo. Angayi lena. Yabona nje nyala hey. Evele tinkinga vele amaphoyisa vele ipakisa amaphoyiseni indzaba bengivela ngiyifuna lapho yewe nakungake biwe isitolo kuyagcekeswa nami nje sekuthiwa ngigadzi kahle la ngato letimanga ngaphela kuyebiwa lenye langa nje ngafika lapha bathi nkanangana belabe kungathi kuyavulwa hey cala bathi kufika abafana basicalo kuningi nje lokwenteka lesitolo manje kuningi kakhulu ayimsebenzi nisurvive njani lokusebenzela yaba kude solo siyabeketela nje ukubeketela ngoba vele nakugange emsebenzini vele bakufuna kube ngilendlela lokuseshwa ngayo ukuze kutholakale lo muntu ogangile vele kahle awubuka nguye vele lo chair kuyamfanela bathi ngiyamsola ngiyako ke nguye hayi kona baba kusinenga letinto latikhulumako lapho umuntu uzofike la bamburuwa sesiyambuta phela indzaba ikamera awu bamburuwa bhali uthi samnikela kanje bamsukela yena kunjani njani so umuntu uvela ngathina defend yawe Susela kamkhweli. Uyaphi wena? Ngihamba ngiyahlola nje ngihlola abantu abadzala ngosiyami. Kade nawugcina lani. Asakwadi. Khulu. Ukahle mkhulu. Kahle solo walishiya njalo nje. Ngilethele lephisanyana, ngilethena lutho sokwena ukunilethela amacala kuphela. Nyalo nje udele amacala nje. Macala ani mkhulu? Akusima cala ngilohlola nje ngilovusela mina mkhulu. Usuku wow utomvusela uphatha iphilisanyana kude noma uphathanyana yafunyana. Mkhulu bathi sale nombolo yami wena mkhulu todlusho usiyathi enesina njani njani yabo. Mina lokhuthuma mina ngivele. Yabo uthi khuluma uthini? yakulana mkhulu. Ngikwadi angathi mkhulu. Ayimpilo ke la manje yabona lawa ke mathematisi mkhulu. Ayimpilo ke la. Phathe emkhulu. Athi kanje. Ekunenzaba manje ihambe yangehlula mkhulu la. yini? Mina ngathi ukuthi la baka makwakwa sabendanga kahle.
Ya, kahle kahle wena mkhulu ngidecela ukucela ngosiyami njengenxusa lethu nje sibaka kaZulu. Usungiside la. Mama kwakwa. Bahamba bayothengisa tinzala la ekhaya. Nabathengisa tinzala lo muntu usoyakha le. Litinzala endala ekhaya. Manje kahle kahle mkhulu. Nginokucela kahle kahle la kuwe mkhulu. Njengemsumbi wakulenzayo. Nginokucela nkosiyami nabakithi ukuthi manje uvelele emphakathi. Bayokhuda nendvo leyendeka. Ngoma nawe phela kusho si umphakathi ehluleka kuyisebenta lenzaba le. Hoyi sisube sisithatha ngosiyami umthetho subeka endlini. Kuma nekubhidlike lo muntu kuze sivakale ngoma ngathi bafise ukuthi kuvakale kanjalo bamakwakho. Ngoma phela solo basilandzele njalo. Tasabayekile umfana wazi wafika isigaba sokuyashona. Nyalo sobaphinze basilanzelela. Umphakathi uthini? Ungawo sicela ukuthi mkhulu ngicela usivelele emphakathi. Sike sovuthi usini umphakathi ngalesinto ebasendabo bakamagwala. Uma mina angivuthi umphakathi ufika kanjani isigabeni sokuthi angayekela umuntu azathengisa indzawo lengasine yakubo. Sometimes bathengisa indzawo umphakathi ungadi. Kufuna ukucala kuyoviwe enduneni. Induna ngoye ibopha lifindo pheka uzomuntu. Yebo phela mkhulu. Kufuna kuyovakala enduneni. Mina ngathi thengiswa indzawo ishifa ngadi. Yebo, mina ngathi sona mkhulu. Nangabe utothengisa indzawo, nami ngangibekise nje mina ngithengisa indzawo. Ngiyahamba mina. Ngithathe lo muntu lengithengisele lendzawo. Ngiye naye lemphakathi. Ngisho ukuthi sengithengisena indzawo na. Ngithengisela na lijanani. Litobe seseyahamba kumphakathi uyobuka ukuthi vele lendzawo lo uthi uyamthengisela yakini ngoma ngeyakho indzawo. Yabo imfundo kanjani. Manje understand ukuthi kufika kanjani esigabeni sokuthi vele sokungaze kuthengiswe kucethwe lo muntu azacale kwakhe lokungidida uqalile nyalo uyakha. Uboshelwe ngubani lifindo? Ngiloko phela ukungibutayo. Ungawo ngithi mkhulu. Ngiyacela mkhulu uma nekujikele emphakathi. Kuyovika ukuthi kahle kade kwenteke kanjani. Kuze kufike lesigaba sokufika kiso. Bathi ngibophisa abantu balomango lokusho ukuthi mina njengoba ngisicashi kwangakafanele mina ngiyoreport abucala. Sange sebazo kwangisi. Uthuni lapho iboy kulo 2 years ngikugulile manje. Ngoba bafundisi abakhona ukuya le majwaleni balanze abantu. Ngakho ke wena unene ngiyacela ukuthi bonke labangivaka emhlabeni abakuthathe lokuthi ukuthula kukhona emhlabeni. Officially mina ngicela ukuthula. Lishonile amasokla amahle kasiphinde sinamukele senivuselele uhlelweni ibibekele sive. We don't need kufa la eSwatini nje. Mako akasuse lento yakhe emakhofini whatever. Yini wena mbukeli longakusho kule ndzaba lesikhulu besalomuhla? Asebeme abantu ukuthi nabalwa temperature boba bese bafuna ukudvunga emaswati tingqondo. Ayikho lento lesikhuluma ngayo lena ngeke yenteke methula ngoba Channel Yamaswati offers you streaming services. Contact us on 7607-3020 for your corporate events, formal events, informal, private parties, preschool graduations, school functions, and many others. We also have live broadcasting as an option. Channel Yamaswati, Songesikhathi.
not some dusty recycled curricula. Learning a lot of systems. I've learned a lot. Understanding and knowledge within our country. Reached my expectations as a student here. Not just offering options, we are offering destinations. Of Business Administration. Foundation of the LLB degree. And knowledge, hands-on learning. Then from there, really the world is my oyster. 170 million new jobs, imagine. Ngobanyalo umphakathi nawuhluleka kusebenza icourt order kubuye sikhulumba sakahulumende. Bidlitaleni. Bidlitaleni umkhulu. Ngathi manje mkhulu sey bamakoko asabendani. No ndakuya nyoyibuta lenzaba ukuthi kuhamba njani le. Akungutshene manje mkhulu manje. Hayi na kusho enduna ukuthi kwende njani. Yeah. Ngoba nabangayanga enduneni kufuna kube yona enduna ehamba ilandza court order batotsilita la. Kuphele nje lomsindo nakulabasendisa wona bamakwakho. Hayi cha ngiyabonga nami ngibonile ukuthi hayi inkulu lethu utakunayo. Lokunye nje ngicabanga ukuthi uboke uve nalo mfato wamakwakho futhi bakwentelane lento le. Sente lesikabi kanje. Lo mfati amadi ukuthi ndawukhumaniseni ngoba naye uyamana uyagcungtelwa nje. Lokunye akakwati lokunye uyakubona naye ahluleka ukuthi utawuthini. Neligama ngumfati walapha ekhaya futhi lo ngawukhuluma. So kufuna sikhe simekela sidila nalamadoda. Hayi nawe ubeka kanjalo omkhulu asesisa makwenda kanjalo wena mkhulu ish mina angisadi man. Yeah sayilungisa. Yeah. No ndakwenduneni nyoko ukuthi kuthiwani. Namhlanje ngihlasela ngani? Uyazi nami sinevele la sekusekhaya. Alana kusekhaya uyaduza. Anytime ngakujela ngihlola ngami. Akunasound. Batheke mjita wami ukuthi manje la ngestory lesikanje. Mjita inganga vele. Inganga. Netmali mjita netmali kuyagcina. Manje uthi ufuna ikamera. Ufuna ikamera nje uthina angathola ikamera bona lawo. Oh la bafaka CCTV. Lawo ke wena wathi wona lawo. Manje kude plan lingavuka nje. Ya ngicabanga ukuthi ya ngifanele ngasitakala lo muntu bathi nangamfaka lapha esitolo lapha evelo ukuthi bawathenga lapha esitolo ngoba ngathi etamaningi phinze baku-installele nalabantu lothenga kibo. Hayi awubhadali nje naso install vele uthengela kibo bese bakufakela. Hayi yena akafuni le store yabo. Yena ufuna nje ukubalansisa lapha nalapha kodwa lamancane la ufuna nje la kuthandana. Manje usuyile Jozi vele wakhanza ukuthi nale store le Jozi sekude vele. Hamba Jozi ngwangawathola. Yahlupa ke. Hey mina kude manje ngimathiko lo ngathanga ngihlanganisela la amancane ngathi bona laba nje ukuthi bangamsita lesitolo bamkhombisela ukuthi bawathengaphi. Sekangafike ke ehlisele linani kasho ukuthi maybe udzingela ngi3 noma udzingela ngi2. Khona lesitolo ekuzengavathi ngisimbi lapha. Yini kampanjani lapha? Oh lapha so ufikile lo msindo walabantwana ishothi bawubangazi. Nawo umsindo uqele likhasilonke phela babanga labantwana. Bathi nje nama ngathi lokunganani bathi nje ngeva bathi yabanga kunembango thi ubi bangwani njengoba ngishilo ke mina kethu sengabe ngiyakuyenga nami nje iyakhala tulo yagcina la nembango njani kwanya ngoba kona lelo licinisa ngathi but phela nale out ile
awuthathe camera sephethe nibasha le lapha yangibasha ekuseni athi leya ingam la le ingam la ukhashana acha khona ngala maybe mangihlanganisile yabo makungendeki nze ngamle ngizaba imali ekuseni imali outlayer ekuseni kona ngisho sikhwale ngimadiko but sengiyasho nje ukuthi makungendeki ukuthi kuvelangane yabo singayiconsiderisha le ngane imali yafuneka la mali ngomculo ngingaphathe ngiblank ngicabanga ukuthi lesitolo banganisida ngimfakele esitolo seke ngifakele esitolo nje lekubozethu labantwana laba lesikhuluma ngabo lesitolo bafake khona ngicabanga batamna manje ngeke ngibesebenza nomsimvo ngokuphela labantwana banemsimvo ngizafuna kusho lokho sinabangeke bende lokudonsana ngayo sinalona ufuna kuveta ukuthi unemandla nalo yabo bajayi batawusamba batamsida le hayi nginenjawo amakhamera ngathi muntu ngabe nginemali hey ngiyabona ayile mali yahamba lambe kwethu hayi manje ufuna iplan yahamba le mali nihambe embi kwethu siyibuka kanti nakune-plan ngingakuthinta ngicanga ngingakuthinta nakuhlanganele plan hayi kwanyalo ngisablame nami bengiyifuna le mali nendlela usho ngayo ibe ngiyifuna kabi bathende komshdown nalline lapho ngathi bayafika la ngoba phela wena usebenza kusuku nemini emaqala ngobe ngekho kahle manje ngathi-ke ngicabanga ukuthi kutawulu umoya phasi nabona ngikhanda sengiyahamba mani lapha nabo ngizongabheka ngasendlini ngoba le nhlanhla-ke sengiyakubona ngathi sisitokhulumela ngala ngoba ngagcina ngikucela ukuthi uyongikhulumela indzaba ngalana ngivele ukuthi ngabe imanje ya Responsabilidad que responsabilidad venga ngikona la bantu bendlela laphika ngayo iyasho ukuthi unento athi shothi sibonga ujikela vele njengapelepele esiswini ukuthi ngingamletha la bese ngilelepele nje loya mkhulwini lo lapha kulelo lapha lomfana uyaphi manje nendlela laphika ngayo iye phela yabona ukuthi makaphika imvulati shothi abafana vele ningashiya sikhafuthi sami la nokudla ndawo chef boysen athi-ke ngizofuna-ke endlini betithola kahle singena nje ngoba phela sibuye ekuseni ngayakwana ekuseni ngicanga amaphoyiseni bese batangishayela manje ngicanga singakhululana ngoba kade Senzakuti ke lo ma-1000. Hayi ngoba nako ngiseta ke. Seta lo ma-1000. Aloko nami ngisola kakhulu. Ngoba lokho vele unako lokuthi vele ngendlela phahla betanga njengoba malothi vele angafuni ngekusebenza ke ma-1000. So vele siyagijimisana. Loyo kangangendela vele imbo vele mbhekisele phansi. Athi-ke hayi sawubona. Unengcina malangnayo Yabafethi ngenzaleyo Unengcina malangnayo Yabafethi ngenzaleyo Baba la fiti na la bakobela Bataba boni lufa yamsamo Ulengcina malangnayo Ulengcina malangnayo Bangisale nale nangihamba mfuna sifundi sami Asibadlala ngami Mangisale nale nangihamba mfuna